Helo, enw fi yw Huw Davies a dyma yn llyfr Scramlo. So dwi'n siarad am darllen am funud. I fi, sa'n wedi cofio darllen llyfrau straeon pan yn ifanc. O'n i'n offi gyda llyfrau gyda jokes ynddyn nhw. Ac o'n i'n trio casglu bob joke yn y byd, ond ar ôl spel oedd yn amlwg bod na ddim yn mynd i ddigwydd. A peth gyntaf fi'n cofio darllen y stori gyntaf, a o'n i'n meddwl mae o'n yn arbennig, oedd The Hitchhiker's Guide to the Galaxy gan Douglas Adams. Ac pan oedd hi'n 11 oed, mae popeth yna, mae robots, llongau gofod, a jokes, ac oedd popeth yna ni moyn. A mewn ffordd, nath e roi fi off sci-fi yn y diwedd, achos pan o'n i'n darllen science fiction, o'n i'n meddwl, fi'n gallu gweld y llongau gofod, gallu gweld robots, ond ble mae'r jokes. Ond wedyn o'n i'n gallu mynd ran i llyfr eraill, so fi'n offi bob fath o lyfr yn y diwedd. Meddwl am darllen, o'n i'n trafod hwn gyda mam, ac oedd hi'n dweud, o'n i'n ffindo darllen i ddanodd i ddechrau, oedd hi'n dweud bod yn chwarae lot well na fi darllen, oedd mam yn gorfod helpu fi lot mwy. So, os ti ddim yn arbennig darllen, pari bec so, mae'n dod yn y diwedd. Rhywbeth arall am ddarllen, mae ymadrodd yn Saesneg, not all readers are leaders, but all leaders are readers. Nawr, mae un eithriad amlwg i hwn, Donald Trump. Dyw ddim yn darllen dim byd ac edrych ar ystafell nhw So, fel ni dweud yn Saesneg, I rest my case. Gyda hwn, Scramlo, o'n i'n gweithio yn y dref arbennig Machynlleth. So, fi'n athro Saesneg. So, ni'n gweld Saesneg. Ond o'n i'n gallu gweld un bachgen ac oedd e ddim yn darllen. So, dweud si, why aren't you reading? So, dweud e, I hate books. So, dweud si, pam? Dweud e, they're all full of kisses and horses. So, dweud si, well, dyw ddim fel ti ddim yn offi llyfrau, ti'n darllen y llyfrau anghywir, be ti'n offi wneud? Mynd lan y mynydd ar y baic. So ni'n meddwl, rhaid ni ffindo llyfr am rhywun mynd lan y mynydd ar ei baic, a dwi'n ddim yn gallu ffindo un, so dyna ble dechreuais i ar y llyfr. Siarad am cymeriadau, enw dad fi yw Leighton, ac mae cymeriad yn y llyfr o'r enw Mr Leighton, a mae'n amlwg taw dad yw e. A fi'n cofio unwaith o'n i'n ôl yn Nantfyllan, siarad gyda dad, a dyw ddim yn siarad Cymraeg. Ac o'n i'n trafod rhywbeth, oedd tipyn bach o dwelwch, a dwedodd e, China's got to change. Ac oedd hi'n ddoniol ar y pryd, ac dyna un o'r llinellau sydd wedi dod mewn i'r llyfr. Rhywun arall fi'n hoff iawn o yn y llyfr yw'r prifathro. Mae'n cael ei sailio ar prifathro go iawn, Owen. Yn y llyfr mae'n eitha drwg, ond yn bywyd go iawn, mae'n dyn arbennig. A roedd e'n prifathro arbennig, athro arbennig, athro hanes, ac oedd e'n dweud straeon arbennig. Ac pan o'n i'n cael gwasanaeth yn Camerafan, oedd e'n gwneud gwasanaethau, ac oedd e'n dweud stori, ac oedd y stori yn sbardino ni i wneud pethau arbennig. Ond oedd un peth eitha amlwg, pan oedd e'n wneud y stori, oedd pawb yn y stori yn marw. So pan o'n i'n ysgrifennu'r prifathro, o'n i'n dysgu cymryd hwn i ryw lefel arbennig. So fi'n darllen rhywbeth bach o'r llyfr. A dyma'r prifathro, mae fe'n cyflwyno un, mae'n prifathro newydd, so mae pawb yn aros am rhywun i creu dylanwad ar ysgol. A dyma be mae'n dweud. Aia boys, mae'n hyfryd i fod ma. Gadewch i fi gyflwyno fe un. Yr enw i yw Evans, Mostyn Evans. Mostyn Bymford Evans yn llawn. Gallech chi'n galw ni'n sar, prifathro, ond wi ddim yn licio fod yn ffurfio fe hun. Byddwn well fi tas chi'n galw fi yn Mostyn, neu Mos, neu Ebsi, hyd yn oed. Byddwn well fi tas chi ddim yn galw fi Bymys, fel rai yn ysgol diwethaf. A dim ond y staff oedd hynny. Wrth fi am
wrth i fi yrru am y bore yma, gofies i am blodwen Sykes. Nid hi oedd y teclyn mwy miniog yn y bocs, fel maen nhw'n dweud. A, dweud y gwir, roedd hi'n dipyn gnoc o dorth, yn twp fel sledge. Hi fydd y gyntaf i ddweud hynny amdani unan, cofiwch. Ond, gweitha i diffyg gallig meddyliol, roedd ganddo hi galon fawr. Nawr, roedd blodwen yn dwlu ar ei chi, smwt. Treuliodd hi a smwt oriau gyda'i gilydd, am fod ganddyn nhw llawer yn gyffredin. Hwy ddim yn dweud bod gan blod, droen gwlyb, glistia maen a tafod fawr pinc. Na, yr hyn oedd yn gyffredin rhyngddyn nhw oedd bod gan y ddau galonau mawr, a hynny bod y ci yn damed bach yn dwp hefyd. Mae cwn yn emwog am fod yn gwneud y dewis iawn yn reddfol, am fod yn lle iawn ar adeg iawn, ond dim smwt. Fydd neb byth yn gwybod beth yr union roedd yn wneud ar y llain o dawod a'r llan o dod mewn mor gyflym. Ond, dweud i beth oedd ni'n wybod. Ro'n i'n gwybod na fydd y blodwen am ei weld yn dioddef ar ei ben ei hun. Roedd hi'n benderfynol o'i gyrraedd ac am arosodd gyda fe nes iddyn nhw gael ei achub. A dyna be rydw i eisiau oddi wrth pob un o'n ni. Wi eisiau ni bod fel blodwen a smwt, bob un o'n ni, yn helpu'n gilydd, yn synhwyr o'r perygl, yn camu mewn pan fod un o'n ni mewn cyfwng cyngor. Efallai medrwch chi helpu'ch ffrind, na rhywun nad ych chi'n nabod efallai. Gall fod yn rhywun nad ych chi'n hoffi hyd yn oed. Falle mai fi fydd e, Mr Mantovani neu Mrs Flegg. Yr unig beth fi eisiau gwybod yw byddwn ni'n gwneud yn gorau dros ein gilydd. Wy'n gwybod byddai'n gwneud fy ngorau dros chi. Wy'n gwybod beth chi'n meddwl? Be ddigwyddodd i blodwen a smwt? Siwd diangon nhw o'r sefyllfa ofnadwy? Wel, i dorri'r stori hir yn fyr, wnaethon nhw ddim. Daeth y gwasanaethau ar gyfwng ddim yn ddigon agos iddyn nhw, a buon nhw farw. Ond y peth pwysig yw a buon nhw farw gyda'i gilydd. A fi'n siŵr y cytunwch chi fod hynny'n well am marw ar eich pen eich hunain, yn wedig mewn sefyllfa môr erchyll, a broses arteithiol o hir o foddion y môr agored. Diolch. Nawr, gadewch ni arwain o'r cefn gyda'r disgyblion hun yn gadael gyntaf. So tasg fi i chi yw i ysgrifennu araith calenogol fel y prifathro, rhywbeth i gael pobl i wneud yna, ond fy moyn fe fod yr araith gweithio yn y byd. Right? So mae'n helpu os yw pawb yn marw yn y diwedd, ond mae'n hollol lan i ti. Right, diolch am wrando, diolch yn fawr. Ta-ra.